Sa mga litratong kuan ni John Patrick Brescia, mailing ang nakabulagtang lalaking ini, asin haros maputol na ang tuong tabay. Base sa investigasyon, pasado alas 11 nimbang gikang Biyernes Nobyembre 11, kan madiskwido ang piglulunadang motorsiklo kang lalaki sa tinampong sahop kang barangay Tabon-Tabon, Daraga Albay. Binisto ang biktima na si Patrick Mirabe, 26 anyos, asin residente kang Pilar Sorsogon. Sigun kay John Patrick Brescia kan LGU Daraga, na enot na nagrespondi sa pinangyarihan, huli subuta madiklumang tinampo, dahil naantisiparan kang biktima ang kalot, rason para mawaran inining kontrol sa motorsiklo. Aminado man ang biktima, na nakainom ini, asin pauli na kuta sa pilar. Tapos dahil po siya kay Malay Inot. Kaya ito po pinukaw mi po. Pero may mga tao na pong nainot duman, tinabangan po kami, siguro po mga army po itong nagtabang sa muya. Tapos ito po, nailing mi po so sitwasyon po na bari po so femur niya, so collarbone, tsaka po so leg niya na nawasak po ini. Nakatama po garo ini sa concrete, doon po sa pigatrabaho po bagang tinampo. Namumundo sana si Brescia, sa haros arual daw na naitatalang diskwido sa banwaan. Actually po sir, sa oral daw mi pong pag-duty, sa alos oral daw, uba pong na-aksidente. Kaya nga ni po ko ang pangapudan ko sa mga paramotor na mag-helmet po, perme. Ito nga ni pong na-aksidente, maringa nita may helmet. Dito sa naso bakros na nakuha sa pandok, pero subitis niya, naagulpi man talaga. Dapat talaga may mga gear, pag-aro ka na sa mga highway. Patanid kang opisina, magdubli ingat nagad sa pagmamaneo, asin ibitaran ang pagmaneo kung nasa impluensya ning alak. Siring man, na pirming pag-ugaliun ng gad ang pagsulot ng helmet, nga ni makaibitar sa anuman nakatibaadan. Para sa mga istoryang tatak Bicol, Nomer Corporal.